Hola chicos, ¿cómo están? Es Anacorn. Otro video, este es mi tercer video. Y hoy, aquí tengo una caja, les voy a enseñar mis squishies y mis slimes. Pero esta vez no lo voy a hacer sola. Esta vez lo voy a hacer con mi prima de cariño, Ana Karen. Ok. Bueno, vamos a empezar con los squishies. Squishy. Lo vamos a sacar de aquí abajo. A ver. Ok, a ver. Vamos a sacar de uno por uno. Tú sacas primero este y yo saco este. Ok, yo primero el mío, sí. El mío es este de Galaxy. Es como un panda de Galaxy. Y adivinen que me lo compraron hoy. ¡Ay! A mí me compraron uno igualito. Pero Sí. bueno, vamos con el siguiente squishy. Es como una ratita, ¿no? Es un hamster. O un hamster, algo así. Mira. Miren, no se ve tanto por la luz, pero mira. Ahí está. Ok, saca el siguiente squish. Este unicornio es como la cara de unicornio de emoji. Y por último es este. Es una luna con un unicorn. Y bueno, tenemos más, pero son bastantes y va a ser un reloj. Bueno, tengo 5 más, pero uno de ellos dos se me perdieron. Uno está en la casa de mi abuela, otro está también en la casa de mi abuela y este de aquí está en la casa de mis primos. Bueno, ahora vamos a empezar con los slimes. Ok, yo voy a empezar con este. Bueno, es este slime. Lo voy a sacar, pero no le voy a poner la... Bueno, yo voy a ir sacando también este slime, pero es sorpresa. O sea, más o menos adivinen y pongan en los comentarios qué color creen. Ok, Yo ya estoy sacando mi slime. ok, es este. Esta vez sí me voy a acercar para que puedan ver todos los detallitos. Mira, aquí está, se ve de que estrellitas, no sé si lo pueden ver. Déjenme en los comentarios si pueden ver. Hola, me encanta que se escuche que ASMR. Miren, aquí tengo este otro slime. Bueno, que lo hicimos Hoy. Ajá, y miren, o sea, miren, hasta puedo hacer que vean. Y luego lo hago así, miren, así, y luego lo hago. ¡Hala! Quisiera acercar la cámara para que puedan ver La burbuja. Sí, Miren. pero... Bueno, vamos por los siguientes slimes. Mientras yo pongo... Ok. Y Si quieres tú ve primero porque yo me tardo en... guarda. El siguiente slime es este, que viene en este botecito. Y miren, es color púrpura, está un poquito pegajoso, pero miren. Lo hicimos también hoy, así con colorantes. Y miren. Aquí. Bueno. Está bien chido, chicos. Está muy clear. Está súper clear. Miren, aquí trae otro Ana, pero ese Es como slime foamy porque era slime. pero le puso foamy y se convirtió también en foamy. Bueno, voy a tratar de hacer una burbuja con este y si la llego a hacer, les volteamos la cámara para que la vean. Ay, creo que este ya no se estira tanto porque estuvo en esta bolsa de que mucho tiempo y No lo has usado, ¿verdad? Sí No lo lo has he usado, usado. pero muy poquito. Sí, muy poquito. Le puse agua y ¿cómo se dice? Bueno, Crema y foamy para que se haga más. ahorita les voy a enseñar una burbuja con el otro slime. Me voy a traer la cámara para acá, la voy a voltear para que Sí, bueno, pero ahorita se los enseño. Y tenemos este último botecito, pero vienen 3 colores separados.
Ok, O sea, miren. cada quien le enseña uno. Miren, ella va a tener el morado. Este morado y no manches, chicos, tiene estas de que bolitas y me encanta de que si lo aplastas. Sí, entiende que todas las bolitas. Pero no está tan padre porque como es de los comprados, como que no se estira. Miren. Y O sea, son las bolitas. Sí, pero tenemos morado, blanco Y el último, el último que es rosa. Así vienen y ahorita se los voy a enseñar cómo se ve como difuminado en el botecito. ¿cuál es tu color favorito? De estos, pues yo digo que el rosa o el morado. Como No, que yo digo que el morado porque, es más. bueno, primero mi color favorito es el color azul. Me encanta el color azul, como les dije en mi primer video. Miren. Bueno, es aqua, es como aqua. Y miren, aquí se los vamos a enseñar y vean cómo se ve difuminado los tres colores. Parece pastel de slime. Ok, y les voy a enseñar la burbuja con el slime que me sale. Ok, muestren la cámara en 3, 2, 1. Chicos, miren, así le hago. Lo dejo mucho. Miren. Aquí está chiquita esta burbuja, pero me han salido más grandes, así que vamos a intentar otra más grande. Pero tengo que dejar que se me caiga. Vamos a último intento. Esta sí me sale. Ok. ¡Oh, qué chido! Miren esto. Ay, lo voy a aplastar. Ay, ¿viste la burbuja que estaba acá? Sí. ¿Hago otra, chicos? Ahí va otra. Dejen en los comentarios si les encanta el slime. Creo que ya he estado con el slime. Oh my god. Miren. Bueno, eso es todo por hoy y esperamos que les haya gustado. Bye. Bye. My life is sugar. Yes, please. Won't you come and put it down on me? Hey, my broken pieces, you pick them up. Don't leave me hanging. Mira. Ay, estamos tratando de hacer una gigante. Ahorita estamos. Ahorita no salió, pero alguien no le pudo tomar foto. O video. Vale, miren. Lo hago así y luego de aquí. Ay, no se pudo hacer. Y va a estar bien padre. Ahí va. Vamos a hacer este. Pero escuchen. Amo que se escuche así. Esta es la tercera es la vencida. O la cuarta, no sé cuántas es. Bueno, esta ya no va a quedar porque se rompió. Un detalle es que si se rompe, pues ya no puedes hacer la burbuja. Tiene que ser que se rompa. Oh my god. Miren. Oh my god. ¿Vieron eso, chicos? I want that red velvet. I want that sugar sweet.